Dechrau'r daith dan lywodraeth newydd. O'r palas i Downing Street yn swyddogol, Sir Keir Starmer bellach yw Brif Weinidog Pryden. A dan hael ganol pnawn, palmentydd llawn cefnogwyr a baneri, croeso mawr iddo ef a'i wraig a'r teulu yw cartref newydd nhw. You have given us a clear mandate, and we will use it to deliver change, to restore service and respect to politics, end the era of noisy performance, tread more lightly on your lives. Neithiwr bu'n grasfa hanesyddol i'r ceidwadwyr a Lafur yn eu llorio nhw, dro ar ôl tro y glas yn troi'n goch. A chwta awr gyn hynny, roedd Rishi Sunak yn yr union fan, bellach yn gyn Brif Weinidog. To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry. I have given this job my all. My warmest congratulations to Dan Norris, who has been... A rai o gewri gwleidyddol y ceidwadwyr yn colli I seddi. Ond efallai taw'r foment yma. Y cyn Brif Weinidog Liz Truss yn colli I sedd oedd un o ddigwyddiadau mwyaf y noson ryfeddol hon. Ac Davey, nid am y tro cyntaf yr ymgyrch yn mwynhau hi. Gyda'i blaid y Democratiaid Rhyddfrydol yn dathlu ennill llawer o seddi hefyd. Drawd yr Alban a pherfformiad ddigon siomedig i'r SNP nath golli llawer i'r blaid Lafur. Yma yng Nghymru... It's a disappointing day, but the reality is we live in a democracy. Crasfa lwyr i'r ceidwadwyr, gan golli bob un sedd. Y peth nesaf fi yn blaid ni nawr bod ni'n edrych ymlaen i'r 2 mlynedd I ddod, etholiad Senedd yn 2026. Roedd hi'n noson hanesyddol I blaid Cymru hefyd, cwtch wrth gipio Ynys Môn. I geiriau hi yn amlwg dan deimlad, dyma hi sy'n osmedu. Bore da Ynys Môn, ac mae'n bore da iawn I fi yma ar Ynys Môn. Ynghyd a Chyfyrddin, mae ganddi bellach 4 o aelodau ar y meinciau gwyrdd. A Phlaid Reform, hen wyneb cyfarwydd, Nigel Farage yn cipio Clacton, ynghyd a thair sedd arall. Ac o safbwynt Cymraeg, mae'r blaid sicr yn rym wleidyddol yma, gan ddod yn ail tu nôl I Lafur y droion ar draws y wlad. Mae Reform hefo platfform ron. Mae gen nhw aelodau yn San Steffan, fydd yna lot o sylw, a mae yna etholiadau pwysig yng Nghymru mewn 19 mis. Does am garanti bod nhw'n gallu defnyddio'r platfform yma, ond mae'r platfform yna. Wedi'r ymgyrchu, y pleidleisio a'r trafod, mae'r etholiad bellach ar ben, ond mae'r gwaith nawr yn dechrau ar y sawl sydd wedi ethol i'n cynrychioli ni yn San Steffan. A'r gwaith pennaf wrth gwrs ar ysgwyddau Sir Keir Starmer, y Brif Weinidog newydd. Y drws ar agor ar ddechrau newydd yn Downing Street felly. Dechrau pennod newydd yn Rhif 10.